Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle kısa bir şey yapacağız. Tutorial yapacağız. Kendi sesinizi nasıl bir robot sesine dönüştürürsünüz olacak. Şimdi ben hemen başlıyorum. Zaten zamanım da az. 15-19 olmuş. Hemen bir ses kaydı alalım. Ben Türkiye'nin ilk ürettiği robot olan Boregen 240. Ses dinliyoruz önce. Ben Türkiye'nin ilk ürettiği robot olan Boregen 240. Hemen ses kaydımız burada. Hemen bundan bir tane daha oluşturuyoruz şimdi. Şimdi Ctrl C yaparak alıyoruz. Yeni iz ekle diyorum. Çift kanallıyız. Sonra yapıştır. Buradaki sesimize iki sesi de beraber tabi. Ses tonunu değiştirden -30. Bu eksi bizim sesimizi kalınlaştırıyor. Hemen uyguluyorum. Şu an iki sesi kalınlaştı. Evet, şu anda onu yaptık. Şuraya efektimiz. Buna yankı vereceğim. 0,04'e 0,6 yankıyı verdik. Ve buradaki sesime de fazla, buradaki ayarların hepsini alın şöyle. Gördüğünüz gibi. Uygula deyin bir kere. Sonra kapatın. Evet, şimdi dinliyoruz. Benim sesimde hiçbir alakası yok. Hem kalın hem de robotik bir ses. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.